Yo, Nkosi yami, hayi bezimkhalela uMacele ku-season 8 episode 13 kaThando Nesithembu. Ngumayeni ngapha umfumene emconfronta nge-WhatsApp statuses. Ngumpumelelo ngapha ulwelwa into yomzilo awunikwayo. Molweni yinda namkela kuMaMgobhozi TV. So ke into yenzekayo bethunani amakhosikazi kaTata uMusa ebedibene ene-meeting malunga nento yakhe yoba ke egula ngoku noba bazawubambisana njani umjonga. And then ke umayeni waveza into ethi hey Tata Musa kodwa uzifakile kule nto akuyo yokugula ngoku. Wathi umzekelo khanijonge i-status sakhe ngoku kuWhatsApp uba sithini na. Batsho bekhupha ifowuni ke bejonge i-status wasifunda umayeni sithi, remember this, selfish people don't care about you unless you are doing something for them. I got this from Mamkhulu. Watsho ke Tata Musa ebhale sa status. So ke nakumayeni uyithathe ngokuthi esi status Tata Musa usibhekisa kubo, and then ke ngoku nanko echaza pha ezantsi uba usifumene kuMacele. Hayi ke Macele wazama uzidefend ba hayi yena ebeshare nje kwanto asibibhekise emntwini, kodwa ke yabibonakala ba ibhekise ebantwini. So ke umayeni I think uthi in a way uMacele uhlohla uTata Musa kule ba ke abenento yoba bona bamkhathalelanga bakhathalele nje izinto abenzela zona. Hayi waphela ethula ke uMacele ngoba uMacele bezama ukuthi hayi embonisa ifowuni, wathi umayeni akho nto ndifuna uyibona efowunini. Sathi sajonge leyo ke bethunani umayeni waphinda wabiza i-meeting ebiza uTata Musa kunye noMpumelelo echaza uba ikhona ingxaki. uTata Musa wathi uzawunika uMpumelelo lamzi wakhe upha eMzumbe ungukhaya kakhulu. So ke uMacele ebewane meeting kunye naye, then wayivusa ke loo nto leyo ba olwandle ke bazawuthini. Watsho sithi nakuMacele sithi kwafuneka afune isite, uyabo. So wathi ke ngoku umayeni uTata Musa ngekhe ayijonge loo nto leyo, and ke akhe athethe naye noMacele abombe uzayilungisa njani ngoba kaloku osine nolwandle bona ke ngoku kuzabaphi kowabo. Nanko uMpumelelo ebheka kwidayari yakhe sana esithi kukowabo pha, and akho mntu uzawuconsultwa ngento ekufuneka yenzeke kokwabo. Bona njengeentsizwa pha kowabo kanye njengabafana noba ngabo ke bazawuthatha i-decision bakwenziwa ntoni bebambisene, abazova ngomnye umntu. Dati yo sibazala sana bajike bafune usiphatha, bajike bafune basive ngabo. Ubhekisa loo nto kumamakhe inoba le nto kuthiwa ke kwakho kuthethwe noMacele kusatyelwe le nto kakuhle, uthi ke yena akho nide loo nto leyo ngoba kowabo pha uMacele I guess yena naye uyena ke ba akho kowabo pha kwaMseleku, kowabo kupha kwaCele. So ke akuzoviwa ngaye. Yo ngeyiva ke ngoku hayi sana uyadelela uMpumelelo andifuna ungatsho. Ebeqale wathi ke akafuna uyithetha uphendula ke lento ngoba izawuphelwa ngathi ungumntu orongo, but ke nanku uphele eyiphendula eyithetha bakuzuviwa ngamntu kowabo. Ndifuna uva uMacele ke ngoku xa sebuzwa nguTata Musa ngale nto uba uzawuthini, ngoba ngokuya wedibene nomayeni bethetha ngale nto yaba ngathi uphele ngathi akayihoyanga wama kulaa nto uba ke hayi naye kwafuneka azifunele isayiti ke, but umayeni kuba i-involve umntanakhe noba wayiqonda uba heyi ucacile uba kwaba uMacele ayibuze okanye athethe ngayo ayimhlelanga kakuhle. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Khanikhe nitsho nani ke banicinga ntoni ngayo yonke le nto. Bye.